Masuk BP. Enggak, enggak, enggak. Bang. Ini dia orang apa? Ah, milu-milu cai. Bagaimana? Bisa saya bangun yang tinggal itu di yang center ya. Nah, cang sing pedih. Suksma, Kak. Jujur, cang. Ngudiang nak dua né raga dadi panak né Sri Dharma Wangsa. Dharma Wangsa. Amo kenja pelih apa né, amo kenja pelih rama né. Dua rama né sikuda. Oleh tumpel landep, nak oton keris. Kenapa oton keris? Boleh, sesuaikan ekonomi. Walaupun umur Anda dengan saya beda, tapi jiwa saya tidak mau kalah sama Anda, sama. Ini mana cocok wakil bupati di Bangli, cocok. Tapi tadi wakil bupati, Anda mau milih yang ada. Nyén. Yo. Sibuk dia. Baca poin. Hebat. Oke. Bercanda boleh nih. Lepas. Sabar. Mesra. Sanggar lami, sanggar. Woi. Bin bilang, bin, lah, aku sing bisa ngigel, tapi ini aluh lah. Woi, jangan gitu. Woi. Bin, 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 bin. Nih, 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 pung, pung, tuh. Woi. Ya. Paling cuma bangkung. Wah, seperti biasa, wih, Pak, Pak, Jet, gitu. Coba. Ada, Bu, tapi gaé nih, gaé Jet. Ayo. Coba, coba. Sanggar apa ya? Sanggar campur sari. Contoh. Kerasa boleh. Waduh. Barang aja ngerasain. Oke, latihan. Jangan gini, "Hei, sulingnya Pak Magai, nuik," gitu. Enggak, Pak, ini, nuik, gitu. Mesra. Barang aja ngerasain, murié. Kondang. Iya, Pak Kadin. Sip, ini kena. Lu bungutnya kan ini, Jet, Jet. Pak, Pak, Jet. Ampun. Waktu dia. Wah, lambat. Oh, kal mulih, kal mulih. Ini kal mulih, sing ya. Iya, mulih. Mesra. Kondang. Iya. Sekarang bila hati itu. Oke. Lu bawa-bawa, Pak. Bapak, lu bawa-bawa, Pak, Pak, Pak. Pak, woi, Pak. Pak, Pak Son. Pak Son, lu bawa-bawa. Ihun. Murah. Siap-siap, Pak. Murah, sanggar campur sari. Lambat, lambat. Wah. Kok boleh musik keras. Baik. Teman aku. Murah, jalan, Pak. Wah. Oh, jalan, Mas. Oh, lu mau jangan boleh. Iya. Murah. Apa, Bu? Coba. Ini apa sih, Bu? Sudah, Bu, Pak, sudah. Iya, mana judul tabuh itu? Tadi bisa kelentong sih, Bu. Tung, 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 tong. Ya, terus, terus, dikit, dikit. Pak. Itu lagu versus Tohpati. Dados asiki pedal ari-arian gerit bumi sedeng katos nanggun yadnya luar biasa. Barong-barong hebat. Nanging sing nawang jani bumi Bali sedang krisis, tapi saru. Sekan di kalian katos bumi ini bu katos. Tapi dah kentiang ngomong niki baru peragaan modal nggih ratusan juta ngomongnya. Niki ciri bakti banyak niki ini menjadi sakti dalam luar biasa, tepuk tangan semoga di Uang banyak dan sesiki, apa kene, Pak? Kuda Raga, Tohpati. Oh, makan iya ini nih. Sombong, Bu. Mula gumi ini seni, mula penyangga luar biasa. Pura megah, hiasan luar biasa, penabuh hebat-hebat. Tongos parkir joh, WC joh. Parkir itu yang bukan seret, ngencah, oke, wah, terpaksa seret, ada berjalan. Ini dia ngencah, Pak, bebas. Ini nak bumi bebas, nih, dikit aja nih. Seret, ini nak ngencah kata orang, weh, lah cuma miti, lah cuma miti. Berarti mula ramah tamah semeton titiang riki suksma ping banget sampun ledang nonton. Sane mangkin nak cara jani nak dewah ngalih penonton. Tekan nih. Kedampal Aben Semar, puniki tiang ayah prémon ajak pat balik. Mangku Lanang, Mangku Usik, liang pecalang dong. Sakit ati dadi pergi yén boy nyak kini nih baru nyiriang ngajegang seni dan budaya Bali semeton titiang riki jagat Kuta Raga. Tepuk tangan malih pisan semeton titiang sareng. Ampura tiang nak cecel mataken malih bas wénten nak kerauhan ten. Oh, nih. Oh, di setelnya tak kerauhan. Ajak ordo bungut. Ampura tiang nak kesiap-kesiap. Cuma tiang di Bangli sedang ngetok kerauhan. Apa yang ngetok di Bangli milu-milu. Terus tiang jumah puniki tumpek landep isang ngolang sesoran baru medal kerauhan. Padu, ya! Niki pura dalem masalah akeh. Jumah tiangnya satu banjar, satu dadi lah barong. Dadi ajak 21, ajak 16 kerauhan. Masih saya ben lima kan termasuk tiang, kengken sana ngejok liunan kerauhan, terpaksa tiang milu kerauhan. Daripada sing milu manduman bahaya. Makanya keng saja keng sing kada mangkin bemekenek teka gumi Bali teka banjir konyang anyut. Mungkin ini ngelah mobil mewah kasar balam harus konyang anyut. Makanya niki yang yakin harus terus majalan semeton titiang kita kawan titiang. Saudara, nggih. Daging bangké sing aman. Siap-siap ya, apalagi misi undang liak diolas. Undang-undang liak mangkin liak sedang galak. Apa bedik-bedik kuda hitam pasti liak bang. Rediang uji lah kena senap. Ini ngap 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 ngap. Ini bang mau bilang misi boy. Nanti gamelan terus. Ini, ini. Woi! Bolang, de matiang di mixer, hidupang. Beliau di paling mati gara-gara mic. Cang misi. Nah, sengken mic mati, yang penting ci idup. Daripada jumah cangé Seka Santi, mic ni idup, Seka Santi ni mati. Hah? Padahal pidan gue cang kampanye idup mic cangé, tapi suara mati no. Tuh semut-semut kalah kayak. Mama pakai mama. Isi menggamel nih. Hah? Isi menggamel-gamel nah, udah bungut cai balik. Oh. Jelek malu. Oke. Panjang ya, ada jauh yang jelek orang kalah ya. Cek. Sekarang ngamel. Ya. Ini cakap mau mencelep, adi sih menggamel. Mencelep nih malu, mari gamel, mari masuk. Nah, dia ada gua ini. Tuyul manakan ada dua sih. Yo. Kepadang, kepadang. Uli sekat kalah ya, musuh bodoh. Yo, bolong langsing. Iya. Cek. Tawang pengen blok-blok igel, wah kamu. dini kali. Jangan. Mana baru? Jangan, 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 jangan. Bendera bahasa kita. Oké nah, oké nah, oké nah. Mesra. Tuh kan kerasan, tuh kan tawa. Lah, kacangnya lah. Bih, bih, bih. Mesra. Memang motivasi. Udah, jangan yang segitu. Udah. Ini, ini. Aduh, gedang ngebuah maju, no. Kreasi baru. Lah, jangan. Yang parkir bedenan, joh. Mampir ya penglingsir. Tahu aja dah mangku biasa ngamati tebir, Pak. Pak Baptis, bahasa ulang. Apa koné satuan ci? Enggak. Ada nama balik, dia mau kena pang ramé nama balik. Dia di pura ngigal. Ini ayo dang, Ibu. Di dekat Bang, dekat Badung, cek ramé pada balik ci. Pemadam, BPBD, Pak. Banyu dengan sing ngigal. Dekat Badung, dekat Bangkung. Hebat nih. Hebat. Bumi. Mau ngodak sesuatu baru. Hah? 800 juta lah. Apa nih? Sesuatu baru. Mulu gitu yang di baru sih kayu jumah ci, kayu bungkalan sama sesuatu. Enak bener orang gitu. Aja ngai barong-barong caling lihat si Pak. Nah, mulu gitu di Bangli nyen sing ngomong Bangli lah mulu gitu. Bumi buduh. Mulu aja buduh. Bangli. Mulu ada buduh. Bumi cantawanan mau hebat. Hebat enggak? Iya. Amongkén orang Cina. Amongkén hebat bumi Bangli nih. Iya. Apa cing lah di Bangli? Makanya cing lah, ane sing lah, wah besik di Bangli. Apa? Calon wakil bupati gagal. Apa orang Cina? Pedalem dulu. Pedalem dulu. Nah, kéngkén dulu, pedalem dulu. Tuh, satu, biar cang gagal, yang penting kan cang taén daripada ci dadi calon wakil sing taén, kéngkén nang gagal. Cang taén gagal koné. Nah, sebenarnya sing gagal. Oh, sing gagal. Cuman kuang suara. Atau kalah, sing gagal. Hebat ini. Hebat. Nah, apa sing tidak tekikin ci sulit bumi itu? Penabuh uyak ci. Timpal. Nggih. Penabuh. Nggih. Ini ku tabuh marung. Weh. Nah, kreatif tuh. Kreatif. Yang mulu kreatif gitu. Weh, weh. Weh, weh. Itu jadi di rumah ci. Macangnya kan? Mah jadi apa nak buduh lontong sih. Ini tuh ada modak tuh. Makanya odak kuren ci kapak-kapak. Tadi kuren kamu apa? Kuren ci ané warnané belang bungkem tuh odak. Kuren cangné sedang tuh modak jadi mau skincare. Oh, nyak, nyak putih. Putih muané baong né selem. Nah, gitu zaman jadi milu me-skincare, skincare milu. Kalung jodak, kalung jodak tadi. Yén sing beliang nak bujo bungutné. Perkembangan zaman mulu. Sing perkembangan zaman peselera TikTok. Istilah panak-panak jani tuh. Panak enggak? Panak jani, yén panak pidan, ya panak jani, naon bedané? Enggak, yén panak pidan. Yén panak ané pidan-pidan, apa jadi pedang-pedang itu buka? Madan indigo. Oh, yén pidan-pidan apa tepuk pedang? Iraga sing nepuk, nak jenik nepuk indigo dah. Eh, pidan. Jani sing perlu ngidep, panaké nepuk magenep. Ada gitu? Karena ada IndiHome. Oh, ada internet masa? Paket jani. Wah, apa nih sing? sing. Ané sing ngenah-ngenah jani. Boleh meli TikTok apa ada? Ané melalung ada. Oh, ada melalung. Wah. Dadong saya kena pengaruh TikTok. Oh, dadong kena pengaruh. 80 umurné. Begitu? Milu senam jani di balé banjar gara-gara TikTok. Misi gym ngegym, dadong ini milu meli legging. Hah? Dadong sini melegging? Dadong sané 80 melegging, pesu di kamar tepuk capis. Cok lipak, lipuk, lipak, lipuk, di gym. Hah? Mara pakai ternyata leggingnya lebih. Jit bo kisut nuli, leggingnya lebih coba. Lain, lebih dadong kan yang legging. Itu penagihan dadong zaman jani, kayak itu dadong zaman pidan, meli basi, meli makos, senung. Hah? Wah, ulang tahun cucuné milu ke McDonald. McDonald. Lu dagang siap tuh? McDonald, McDonald. Oh, milu kamu pernah? Milu nak keluarga tuh, McDonald tuh lah keluarga. Nyén. Pekakné ada siap masih. Nyén. KFC. Oh, McDonald karena KFC. Itu keluarga tuh ada yang lah Pocari Sweat, itu keluarga masih. Pocari Sweat ini? Beli di Bongkaso. Nyén, nyén, nyén. Di Wayan Kari ada I Madé Sweater, gaé perusahaan madan Pocari Sweat. Oh, di Wayan Kari sih sweater. Oh, iya, iya, sweater. Zaman jani kéto. Ah. Tuh, mau balik TikTok. Balik TikTok. Oh, yén kurang jangan balik TikTok, Pak. Yén cang matakon Tumpek Landep ugané apa tonin ci? Di macangé. Oh. Biasa keris, tumbak, tiuk, lakas, sarung, mangan-mangan. Kurang cangé montor deh bandené. Tadi motor nak. Cang mesti ngerti ya, bro, nih. Nak landep, lanying, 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 bandené udah motor. Lanying punya motor. Oh, gitu. Baut nit lah, les. Oh, motor bandené. Motor bandené. Ke pura petang nih. Ah. Sun bandené motor, ke pura petang nih, odalan di pura dukuh. Begitu? Bakti kadé ciri kurenan ci. Kurenan ci ngaba kuangén, ngaba dupa, ngaba bunga, kurenan cang sing. Mana apa, Bang? Ngaba HP misi paket. Langsung masang ini apa ini? Tripod. Tripod. Ah. Ini mau bunga di atas. Kemudian, nak kemudian. Kadang cang masanti, ternyata live TikTok. Meken bakti, apa sing apa? Hah? Nyén ajak ketawa. Nyén. Dididik. Didik nanya. Mau ngiring mangkin sarana pengubaktian saya kan. Dididik bunga mau. Dididik dupa, dididik ajak ketawa. Pengidih, anak mungkin. Iya, iya, ajak mandenang canang di pelinggih kadé cia cepok. Men? Panglima. Tadi bisa cepok kan kamu. Panglima ngunggah canang. Nengken. Munggah di TikTok. Munggah di Instagram, munggah di Facebook, munggah di Twitter, mara munggah di Padmasana, kanti kiap Betara ngatos. Itu kurenan cang, nuk kan ci kurenan cang. Oh, cara perkembangan zaman jadi gitu. Perkembangan zaman, makanya yang ngajak kurenan cang sing cara kurenan ci. Yang kurenan ci apa, hobinya apa ya? Sing kurenan cang paling dua kali pis. Bisnis berarti. Sing bisnis, makanya cang sebagai suami merasa terbantu oleh istri. Berarti kurenan ci muka usaha baru. Sing, sing, ngalih pis udah dua. Tuh, bisnis. Sing. Online, tuh. Sing, ngalih pis pokoknya dua. Maksudnya? Oh, jang cang pis celana ini bakatangan. Jang cang di baju ini bakatangan aja kurenan. Tuh adanya kurenan. Jang cang beten kasur pis cang bakatangan aja kurenan cang. Tuh. Jang cang di dompet, Oh, gitu? Aling cang, pis dompet hilang. Ini mak, kurenan cang ini mak. Aktivis kurenan gitu. Aktivis ini. Aktif ngalih pipis. Yén kurenan cang sing. Enggak. Sur pilkada bejak lah di ula-ulane umah di losmen jani. Ada di losmen ini. Lah madep tuh. Pintu madep, jendela madep, los nih. Oh, liu, liu lah pis enggak? Liu. Hah? Liu. Sing liu, omeh lah. Sing, tapi dengan cang ban ada di banjarnya satu banjar ya, ci pulang ci dermawan. Nggih. Orang pecalang yang pakaian. Wah, pecalang pakaian keris, kayang Betara di pura belencang mas, bando mas. Wih, pasti di calon nih. Yé, PKK lo desa tuh. Benar, benar, benar. 480 PKK. Ada baju biru muda tuh. Biru muda tuh 600 bantang kebaya. 600? 14 caman suara. Bisa gedeg pasangnya tuh. Begitu kengken caranya, Bu. Tagih, Bin. Udah tagih, nggak mau ngembang, harus ikhlas kan, Bin, tagih. Ini cang sing ikhlas, iya ikhlas, cang sing ikhlas tuh. Dan bu kali jadi kalau lagi ulah-ulah datang ada tanah nih. Ada pembeli sih. Sekarang? Oh. Nanti kudu, nanti kudu. Di 20 juta per are. Oh, ada udah. Ada 1,2 hektar, bu lengkap misi Merajapati, misi Kepuh, misi tuh. Tanah apa tuh? Tanah seman desa. Udah, tanah semut, anjir. Mau. Menak itu zaman jani tuh. Zamannya kan? Zamannya jani nying kadang ngelah tanah Tanjuang, Ceko. Terus nih baliho. Gitu zaman jani. Oh, gitu. Yé, kadén ci zaman jani di Bali kan nak soleh-soleh cang berpikir. Soleh-solehnya kan? Soleh-soleh Tumpek Landep, nak oton keris. Kenapa oton keris? Hah? Karena waktu Saraswati, Ida Sang Hyang Aji Saraswati tedun, itu sesastra kaweruhan tedun, nah, ilah pusaka pas umpamane madan pager wesi, memagari diri dengan kepintaran dan kecerdasan, pas tumpal landep, mewujudkan apa yang kau pelajari pada saat Saraswati, wujudkan dalam tumpal landep dalam bentuk pusaka untuk aktivitas keagamaan. Makanya pidan ngae keris. Ngae keris. Jadi montor. Aduh, bisa montor. Tapi sing ngerti udah pidan kadén tumpal landep orang montor. Yén nggak ngerti montor itu kuningan. Oh, tuh kuningan. Kuningan. Bo baru motor juga jangan main jangan titik punya banteng. Pada jam berpikir, apa yang menilai bisa Sang Hyang Polytron nih. Sang Hyang Sony, Sang Hyang Sony. Mana ada merek Sony, ada das merek AC tiba-tiba sap, sap bukan mantra. Begitu? Sing mantra zaman jani gebogan, pidan gebogan lagi apa? Biasa. Pala bungkah, pala gantung, pala sari, pala rambat. Pidan. Pidan pala bungkah, soroh umbi-umbian. Umbi-umbian. Séla keladi betén. Pala gantung. Pala gantung. Soroh ané magantung-gantung, biu. Biu. Pala rambat. Pala rambat. Soroh ané mabun-bun. Tuung, timun. Duurné pala sari. Pala sari. Soroh ané mabunga-mabunga. Dadi janang sari. Sing duur kok, ya? Om patrem puspem gandem toyem satem. Wah, lengkap. Tadi bisa apa mantra gitu? Itu gue belajar di Bingkit. Wong nyalon nak mangku gitu. Ini gue suruh nyalon, beda di mangku gitu. Beda di mangku. Ngulemin sing ada gitu. Pidan gitu mantra. Mantra ini pidan. Yén jani lén gebogan. Oke. Pokari. Hah? Larutan. Larutan. Begitu misi Yakult. Yakult. Pang tegan. Hah? Paling dhuwur Pokmi. Kéngkén ngemantranin. Oh, aduh, cara gitu mantra. Sing nyak. Mana nggih? Nyak patrem puspem tayem gandem satem sing nyak yén gitu lén mantra. Nggih. Mes kanggo om pakulun paduka Betara Kayangan Dalem. Manusa nira para kalawan Sri Hyang Betara ngaturaken pokari suwé. Menawa hana paturun paduka Betara kekirangan yon tubuh muang persana. Iki ana larutan penyegar bagi tiga, menghilangkan panas dalam bibir, pecah-pecah lan sariawan. Ana Yakult dua kali sehari. Ana Pokmi hayuwa kita anu saasik kanang ruh, kerauhan pemangku. Jak kerauhan tuh aturan. Manusia ngaturang Pokmi kenapa tidak dengan Yeh Anget sekali. Bingung Betara nyeduh, Yeh Anget sing ngisi. Oh, nyeduh. Nyeduh kewah. Memang udah ngaturang Pokmi sing ngisi Yeh Anget tidak perlu kayak kompor aturan. Kodahé kanti bungker sampai sini gitu. Salah kelek karena timpalné pelinggih. Ya, gua mau balik sambil nyelek gini. Suami istri. Ya. Suami istri. Niki. Cang bin pidan kat pesu nih. Adi cang jam 7 bengong amal lebu lah. Iki cepet tau kan sini. Lapor, lapor ke BPBD. Oke. Korban di Banjar Gadon ini telu ilang, bola lekat, lekat besik. Bin dua kan hanyut. Gua bakat besik, bola di Raja Duato. Dong, kan korban banjir. Itu? Hah? Korban banjir. Kan adi ini anu dangan betenan. Itu kade. Oh, bener. Ya, adi dah bagi bangke ini. Ini kéngkén ini penabuh ini nak pergi non. Tadi makejang magamelan mara kue mara nak tua pesu jam mendak makejang penabuh bangsa. Begitu anu, penabuh bangsa. Ngawak bin ngomong gitu tuh ngawak-ngawak. Dong kéngkén. Bin ngomong gitu bahasa Banteng nanti. Bang, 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 bang. Dong ngomong gitu. Nanti, nanti. Nyalan ci sing agak ini dari gitu. Ini ke kanggo di Bekasi sing ya jaga itu ini. Oh, mana mana bener nih. Sing kanggo cang ditu. Hah? Adi sing kanggo, adi sing kanggo. Kepidan cang ngetiban jebok nih, gol. Yang main mulai Bongkaso tahun 80 cang tuh biasa masuk di daerah Bongkaso tolong. Ayo, lepas. Mangku lepas. Dah, ampura, ampura, ampura gua. Nek kenai ngomong mecai ben memangku, bos tanah hidup ini. Aman misi mangku dong. Yén misi mangku, mangku kan yén mecai cai dén dong cekak. Kuku kan. Nah, kene ku. Kunyit. Ku nak liu dini di rumahku apa dulu. Tapi anu cang pinadito liu dini kan usah jak siku. Tapi ciku. Adane isengap sekap mu. Aget sing dadi mangku. Jadi dadi mangku dadi sepen jeblok. Cikutruk. Apa yang kudu cang nambah dah. Oh, ini cang dadi mangku cang sing nyak. Adi sih. Eh, no, ya cuma cang nang lén dan mangku tipis. Wong pur aku pur peng dari cang lén cuma cang. Oke. Ya, cang oyong di Kintamani lah ni. Mana? Ah, ini Ratu Jun Paduka Batara. Niki wénten katuran kacang komat jada buli. Apa nih? Ané aturan kita orang. Oh, kita orang apa ané katur kita? Kita orang. Kemarin ini marah benar nih. Oh. Ini sing nawang apa nih? Warga Sari kita mantrané warga Sari ini lén. Iya. Karadang, karadang gitu. Artiné mundur gitu. Itu lagu udah mundur jadi karadang. Kabiang maradang. Udah nih lanjut ah. Eh, gamelan, gamelan. Gamelan, gamelan khusus. Gendingin lén udah pesu mamué. Kita gamelan. Nunggu latihan, nunggu bulan latihan ngambelang bangké gitu. Nah, mangké cang mulih yo. Gamelan seken. Pétruk, Pétruk, yén payu Pétruk mati. Paman Pétruk mula bangsat. Luwak, luwak. Tiga. Apa ini jalan? Ya, sudah. Lucu, lucu. Dari dua marah, lucu. Ngudangan cewek dong. Kaliman, wah, tai lo. Wah, wah, kaget. Yang tak tuh, tuh. Nah, nah. Sentimen. Sing nggak sesuai umur, umur. Sesuai dengan umur dia kayak tuh, ah. Boleh, sesuaikan dengan umur. Walaupun umur Anda dengan saya beda, tapi jiwa saya tidak mau kalah sama Anda, kawan. Tapi mana marah udah diampun. Iya. Iya, Pak. Ini, Cen. Kamu mesti ajak lu ngomong dah. Ini, Cen. Ngomong apa, apa? Hei, hei. Ngomong apa? Hei, hei. Sudah ngomong apa? Pakai, pakai. Pas. Mau kelo pasti yang mananya dong. Oh. Mila nyongket kamu nih. Pasti nyongket. Bin di mamal. Nih, nih, kawan sih, apa nyongket kamu? Nih, dia lo paling longo. Cen. Penyelenan banyak latih. Yang mulai tahun kuda saput nih, sengat sing awak. Oh. Mulai tahun kuda nih. Eh, tahun kuda nih. Kuda, kuda saput nih. Jadi, cicik, tahun kuda lekad gitu. Cang matakon kan, tahun kuda ci lekad. Ah, 82. 82. Oh. Nih tahun 79 benemles, nih kawan. Tahun 79 nemles, ampura ratu sang pinandita. Dan bangun di Betara Sakti. Adi opak ci mah. Entak, adi opak, ngopak ci cang to. Tai orang opak, ida, ida, nu seneng, kén panjak muli bangi, ngayah, ngaturang penang kayun ring semeton. Sareng sami hanya cuma menunggu penampilan legend. Hanya cuma menunggu penampilan legend. Pas. Habis itu kita langsung ngabén. Udah ngabén, udah. Udah mesti ngabén. Umur timpang-timpangnya berangkat. Dia ini ngentukin ini. Sing setia ngajak timpal, yang setia ngajak timpal. Maksudnya? Lagu tuh setia. Mungkin. Ci panak ijik perak. Oh. Pemain drama gong tok. Betul. Cang panak cateng tukang kendang. Oh. Ini panak nyén nih. Ini seangkatan iya kan mau berangkat ini. Oke, oke, mirip. Nah, nah. Oh, cai, anak generasi. Toleransi. Sekuensi dengan kawan, jelek melah. Kita bukan ini. Yang cang tidak lagi begini. Jelek melah. Udah tahu, cang. Kengkeng timpalé, cepet, lega, bareng, cang. Oh, tuh. Dani makejang pergi di telur dan petal. Kengkeng, cang, sepet. Mangga, menapa binang? Bareng. Bener. Bareng aja timpal, bener. Ya, kengkeng, mirip. Dudane bong kasong, bedak, bu kuning, bu ikan. Nyén sing nawang Pétruk. Yén sing kéto, sing mungkin dari 50 tahun lalu masih eksis tuh karena setia kawan. Tuh, bukan tuh. Tapi kéné ya. Inggih. Di dolar 2016 ngalih. Udah ngaduk. Udah kalau begitu nih. Pedro, oh, setia dengan kawan. Benar. Oh iya, berangkat dolar kemudian sing minum. Pas. Pas. Udah sing minum kan sing lama. Bung kasar, bung biasa. Pasal bung dolar, Pedro timbang. Pedro ngajak parekan manis. Ah. Ini dangin isi Aji Gangsar. Gangsar. Itu Aji Gingsir. Dajo dolar, Pedro. Pedro. Wih, Gangsar Gingsir, mana hebat tuh. Itu setia kawan. Begitu. Aji Gingsir séda, Aji Gangsar hidup séda. Oh. I Dolar mati, ini kan hidup. Mau, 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 mau. Inggih. Pamedek sareng sami. Wedangan Ratu. Mboten jengah. Wong ini mangkin. Taler Ratu Sang Pinandita. Macam mudik-mudikan lagi. Suciang titiang. Keluarga wénten piorah nyaman titiang makakalih. Wantah mangkin manten polih kacunduk matimbang wirasa. Mungkin pegat angkian. Yén wénten menawi to atur laksanan titiang sinten manut ring kayun wedangan ampuraya. Sami. Sing ada batako dia. Udah ada batako. Kemudian ngalih batako. Kemudian ngalih batako kang meleset. Luwung udah matur ring Ida Dané di kang. Lah, kuwi adi ini kejam ngajakan nak tua pengaran bako. Anak keliru. Anak muda. Lahir Anda tanpa orang tua, jangan harap bisa sukses penampilan Anda ke depan. Buktikan kata-kata saya. Buktikan tuh kata-katanya Kak Pedro. Jangan harap Anda bisa sukses. Bagaimana Anda bisa mengganti dia kalau dia masih hidup? Ah. Ini. Ini mangku nih, lho. Lho, mangku. Eh, mangku. Aku sing dadi. Oh, bin mangku, bin. Hei! Mau mangku nih, Mas Ai. Ya, kalian mau orang ampura, yang ngatur rijang dan manut ampura. Oh, sing bingung petang nak tua gitu. Kuku gitu biasa. Pang sing bingung kuku, Mak. Bunga tae dewa. Iya, puniki bunga. Mengengken kudruk. Oh, nah, nu cengeng ae, bunga. Karena pang singkat dulu gitu. Oh, singkat. Men cai orang kuku udah singkat kuku. Iya. Beli kamu mau. Men maksudnya? Kan ajak bareng. Ampura, Ku. Oke. Mangku, kan mangku. Ku. Oh, beli kamu. Oh, tadi itu, Pak. Yang bilang sih. Oh, yang jadi mangku? Ku. Oh, kan gitu. Oh. Oh, yang jadi mangku, ku. Ku. Yang mangku dalam. Kulem. Anak tua. Mangku dalam, kulem. Kulem. Mangku pusat. Hah? Mangku pusat. Pusat. Mangku desa. Kudrek. Mangku dia, yang di aparat dia anu. Oh, gitu. Yang di pura kudrek. Mangku alit. Kulit. Mangku cita. Kucit. Eh, tadi kamu pancingannya dia. Yang kamu beli kamu. Ya, mau yo malu, ani mancingin. Yo. Kemudian jangan ajak uyut. Artinya iya sing bingung, saya ada ngomong. Oh, gitu. Artinya kan calon menjadi pang bingung saya, tapi dia mendengarkan. Rasanya dia tertusuk bagaimana perkataan orang tua. Wah, iya Raja Pitara nih. Raja Pitara. Aduh. Si cang-cang demen cang ajak Kak Pedro, makanya semakin iwale, bener, semakin man ngomong wale nak tua tuh bukan ada raga ngematiang karakter, bener, tapi wale nak tua memberikan motivasi dan semangat biar tetap bisa menghibur masyarakat Bali. Nyen ningali legend terus. Makanya bila perlu suruh modal hidup bareng tiap peteng nih kalau larang. Nggih, jani Pedro dadi bondres, gimana dadi bangké gitu maksudnya. Apa mau jalan ke sini? Jalan. Ya, nu seja aja bertati, berdalam. Apa? Sing apa orang? Baca. Apa orang cakep? Yén nu suéca. Apa mobil? Ah, yén nu suéca. Cecak, cecak, kono nu, né, baru bener. Yén nu suéca. Yén nu suéca, ini udah ada apa? Udah. Ini banyak ini. Baik, cai ini bungut ini. Nges. Yén bungut cang sing misi ganjel, petel. Nanti ben pidan, tunggu tanggal mainnya. Kapan Anda seperti saya? Dekung, pengaturan bungut ini. Walé ke ci blau. Wong pengaturan kau di bungut. Tuh, jelian micet. Tuh, bungut jelema tau. Cang sing ngerti, Kak, nyén koné ngemang pesen bungut, makanya dadi jelema. Oh, jelema. Dia besemengan lekad pang sing bakal bungut bakat. Nah, tuh, betul kan ini. Kak, masih gitu ya, kalau ngidih, terus hidup sisan bungut bakat. Ini pang cara cang, bungut bepragat bakat. Oh, gitu. Nah, bener, jani ngayah betul kan, bungut bepragat. Yang tidak aja tawang asané, tawang ayo. Nganjang bangsa kan. Kudu mulai, kudu mulai jadi, Kak. Nyén. Kak. Tadi mah pekak sama si Mas Ulan. Bener. Bener, tulak, tulak. Jo, umurnya mau hampir 80, wae baru 40, tulak dia mau pekak. Nih kan. Bo tarian guru gitu. Pas pekak. Nah, sing nih bersama guru. Dewa yang apa aja. Kini baya ayahan cangé apin beterang guru, rong tiga, dijung oyong, bet dewa yang, yang penting cang bisa hadir. Bukan dewa yang, Petro. Legend yang menghibur masyarakat malam hari ini. Ada kekurangannya, mohon maaf. Tolong petunjuk untuk saya melangkah ke depan. Cocok. Ini mana cocok wakil bupati di Bali, cocok. Tapi dadi wakil bupati, adi mau milih sing ada. Nyén. Yo. Nah, gua ngomong. Nah, cang sing penting. Suksma, Kak. Nah, jujur, cang. Ngudiang nak dua né raga dadi panak né Sri Dharma Wangsa. Dharma Wangsa. Among kenja pelih apa né, among kenja pelih rama né. Dua rama né sikut. Iraga introspeksi diri, ketika kita tidak bisa merubah orang, maka kita rubahlah diri sendiri. Ketika kita tidak bisa merubah sudut pandang orang, ubahlah sudut pandang kita sendiri. Bener lén priang lo. Ini biasa mulai anak jongkol gini, priang anaké begitu raga priang. Baru aja harus nanti mulai anak lén. Jadi. Baru saya pilih, oh, tagih ke bayang itu sing nanti gitu. Ikut lau lo ulah. Sing ngerti nah. Menik bejani, adi nuturang cang kiri bangko. Ini nang ujang nih. Ini sebenarnya. Cang, cang, cang ada ngorin apa, satu, cang ada cang ngorin. Ini gini satu. Ini nama satu jani raga ada ané madan di jagat. Apa namanya? Kutaraja. Apa? Kutaraja. Ke bumi ini di satu ini nih orang itu Kutaraja. Bukan ngajak di Di jagat memui memadakan warga jagat ngiring sama makan ngiring Indonesia. Dia nguluk-nguluk nih. Adi nguluk-nguluk. Dalam bedini di Bongkasung ngelekek ke memui. Dia kan nguluk-nguluk. Jadi kacangnya di masyarakat. Cang mesti ngerti, jak butuh bongol, sakit ini mesti butuh. Men busan koné nggo di Kutaraja, ya meliang. Boya orang jagat mengui, kak meliang. Ané cén bener. Ini kita ke mesakon lagi. Ini pang bener, Pak. Ané bener di jagat mengui. Ané bener di jagat mengui. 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 Meng. Mengui, meng tu meng, kembang, artinya yéh tu mapuluh, ue tu yéh, tempat berkumpulnya air. Maka di daerah Mengui adalah aliran Sungai Ayung yang berhulu itu di puncak Mangu. Mangue. Makanya itu bukan di puncak Mangu, para mangu-mangu ni turun-turun ke masyarakat. Makanya madan mangunya. Mangunya dah. Ngunyo gitu, Betara macecingak, macecingak, macecingak di masing-masing wilayah. Makanya jani raga tugas lagi nolih-nolih gumi jani. Iraga ngiring Ida Ki Bendésa Gianyar. Ada pangenika. Ada pangenika, pamidang énggal ngremasi Pétruk. Yén sing ada pangenika, cang sing mancang deh. Yén saja Bendésa Gianyar pang orang kremasi dén cang, cang sing sanget, cang. Munyak. Ujang sing. Cang sing meratin cai. Cang mati. Pang sing cang nyakitin cai dah. Cang mati pang tulus kena cang. Ini mara kanggo ikhlas bukan. Udah sing, udah sing kelas cang. Apa kelas? Ikhlas. Kelas. Udah sing ada pernah, aku nak kasarnya aku macam makan jam. Pang sing terus orang kelas. Nanti nih. Belum bisa tunasin pemain. Tangkil. Nah, itu berarti ngomong aku. Mula misi pancuran. Ya, bener si Munjar ada di Mangui. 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 Jani ada dini di Bongkasa. Bongkasa. Bong. Bongkasa. Bang. Bangkasa. Hah? Bang. Bang, bang BPD apa bang? Masuk BPD. Enggak, enggak, enggak. Bang. B, B orang ada. Ah, biru, biru, cair. Bagaimana? Bisa saya bangun ya, tinggal itu di Atenten ya. Jangan, jangan. Si biru, weh. Wah, wah. Jelema di film, demen aja gitu. Nah, jangan sengaja. Kak, ya, ajak tutup sana. Nah. Ben lah. Oh, iya. Ini ratu. Ya. Adi latu, ratu. Wus bungutnya. Bé, ratu, adi cek terus cek dengan cicang. Dia pidan cik ini cek mana tahu sih asalnya. Ini apa namanya? Ratu. Ini. Atung. Atung nyen. Nyen, Bro. Wan Nesa Mulia. Wan sampun nyantos. Di jagat. Oh, sanungal.